Tini Akhra Dulalia kami o phaikha, mo 4 number ward. 80 bosor wngkha o kami khamani. Tini sik jora o kami o it thaisa phano kwlaiya kho. Kamini lukurok belai khe bwkha kosto o tongo. O kami o jesa manwi tubuna bo borok balwi tabuk bo agini se 100 bosorni age hai khe borok lai thang lai khaima tongo. O kami je kunu nok tangnani block ni samung rok phaikha khe bo borok ballaiwi twi phaio. O kamini rugi twlang khai balwi ma twlango, kosto khailai toli jao. Tini o kami no phai naiphaikha, kamini borok bai kok salaikha. Chini engineer saheb bo tongo, chini social worker sokor kwbangma tongo, borok bai chwng guri nailaikha tini kami lama rok. Dati no mo wngnai, chini engineer saheb bo sakha tabuk oro lama ni oboni bagwi RDO sanction tongo, hwnkhe khe mo tabuk khailaijaknai. Ang naio Ramchandra Ghat emon kunu kami ta tongthun jeta lama kwrwi. Dati twrwk twrwk khaiwi jotto kami no lama swnamnani bagwi chwng chaitogwi tongo. Chwng salbrum brum no luku bai amchaini lukurok bai kok sao, kami lama thangwi naio, chwng khainani bagwi chaitogo. Government no chithi rijago, department no chithi rijago, omtwi khaino tabuk Ramchandra Ghat amchaio chwng samung tanglai tongo. Chini o Akhra Dulalia kamini takhuk bukhuk chwngrok kaham lama himwi manthun, omo chwng naio. O kamini bororok swngchar bai mwchangwi bui tongmani hai, o kamini bororok bo bong kamio gari tubui manthun, lama twi himwi manthun, omo chwng naio. Tini o kamio scooty, bike rok pai mankha. Agam dino o kamini bororok gari bo painai, gari rok bo o para o phaithun, omo chwng naio. Buya hai o kamini bororok bo gari bai it tubui oro dalan thewi manthun, chwngsacha khai tong manthun, omo chwng naio. Aboni bagwino nango lama, chwng banchi tongnani bagwino chini lama nango, kamini bororok kaham lama twi himwi naithok khai borok tongwi manthun, omono chwng naio. Ebong datino chwng tini engineer bai, chini social worker, chini Olen bai, Jiku song tei kwbangma bororok bai, chini Bikash babu songrok bai chwng guri nailaikha, hwnkhe khe datino omo lama wngnai hwnwi ang kha khlaio, khaijakthun omono.